0-0 í dag, hvað fyrst þér hún að leikinn? Það svo sem ekki frábæri knattspyrnu leikur þannig séð, þetta voru tvö jöfnlið sem að svona einhvern veginn núluðu hvort annað fannst mér og bara sængjarnu úrslit. Hvað var það svona sem að þjálfara teimi laði upp með fyrir leikinn? Hjá okkur, við ætlum að reyna að setja press á þá og ekki gefa þeim neitt tíma með boltan og við gerðum það svo sem ágætlega fyrsta korterið fannst mér og þá vorum við að setja smá press á þá en það vantaði enn hæslu mun og það vantaði kannski betri ákvarðanatöku og meiri gæði á síðasta þrjum. Þeir voru nú oft á tíðum helviti nálægt í að komast inn í teig og koma boltanum inn. Var ekki gríðlega svekkjandi oft á tíðum verið voru ekki náði? Jú, og það var sérstaklega kannski svekkjandi að við vorum ekki ná að búa til þessu færi sem við höfum átt að geta gert með þessum sóknum sem við og því margar álitlega sóknir, sérstaklega setnarlega þess að við náum að snúa á markinu og sækja það á síðasta þreinum en við náum ekki að búa til þessi síðasta sending, fræga síðasta sending, hún er ekki nógu góð þegar í dag. Það er lítið þreytt spurning, bæði leifnum er Evrópukenni, sástu ykkur að þreyta á ellinum í dag? Já, ég hef hugsað að það hafi nú verið einhver þreyta, ég var svona ekki það en eins og fyrir okkur þá. Við hefum samt átt að geta að spila betri leik og skapa fleiri færi.